Fakafetaʻi lahi pē ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ʻene ʻofa ʻoku kei fai mai ki heʻetau moʻui, ʻo lava ke tau aʻusia mai ai ʻa e ʻaho ʻuluaki ko ia Sānuali 2018. Pea ko e fakafetaʻi pē mo e fakamālō ke langilangiʻia pē ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Kole ke u hūfanga atu ai kae ʻatā kiate au ke u ʻoatu haʻatau folofola. Ko e taulama pē mo e feinga pē ke toe tuku ha poupou ki heʻetau kamata atu ʻi he faʻahitaʻu fakalotu ko eni, ʻetau kamata atu ko ia ʻi he fononga ko eni ʻi he ʻuluaki māhina ʻo Sānuali 2018. Fakaʻamu ke toʻo mai ia pea mei he tohi ko ia ʻa Sione, vahe ko hono 19. Sione vahe 19, fakaʻamu pē ke u kamata pea mei he veesi ko hono 28 ki he veesi ko ia ko hono 37. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea hili ia pea ʻilo ʻe Sīsū kuo fai ʻo ʻosi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Pea koeʻuhi ke fakamoʻoniʻi ʻa e tohi naʻe pehē ʻe ia, ʻOku ou fieinua. Pea naʻe tuʻu ʻi ai ʻa e ipu fonu ʻi he vai mahi. Pea naʻa nau unu ʻa e ʻoma ʻi he vai mahi ni, ʻo ʻai ia ki he kauʻi ʻīsope pea ʻohake ia ki hono fofonga. Pea kuo maʻu ʻe Sīsū ʻa e vai mahi, pea pehē ʻe ia, Ko hono ngata ia, pea punou hono fofonga, ʻo tuku hake ʻa hono laumālie. Pea ko e ʻaho teuteu ia, pea telia naʻa ʻi he ʻakau ʻa e sino ʻi he ʻaho Sāpate. He ko e ʻaho Sāpate ko ia ko e ʻaho lahi. Ko ia naʻe kole ai ʻe he kakai Siu kia Pailato ke fesiʻi honau vaʻe, pea ke ʻave ʻa kinautolu. Pea naʻe haʻu ʻa e kau tau ʻo fesiʻi ʻa e vaʻe ʻo e ʻuluaki mo e tokotaha naʻe tutuku ki he ʻakau pea mo ia. Pea ʻi heʻenau hoko kia Sīsū ʻo vakai kuo mate ia, naʻe ʻikai te nau fesiʻi hono vaʻe. Tau ngata mei ai. Fakaʻamu ke u toʻo mai ʻa e veesi ko eni ko hono 30. Saame 19, veesi ko hono 30. Ke fai ʻaki ha tokoni mo ha poupou ki heʻetau kamata ʻetau fononga atu ʻi he taʻu fakalaumālie ko eni ʻo 2018. Saame 19 veesi 30: Pea ʻi he maʻu leva ʻe Sīsū ʻa e vinika, naʻa ne folofola, Kuo ʻosi. Pea ne punou hono fofonga, ʻo ne tukuange hono laumālie. Ko ia ha fakakaukau ʻe toʻo pē ia pea mei he natula ʻo e veesi ko eni, veesi ko hono 30. Kuo ʻosi. Kuo lava pea kuo ʻosi. Ko ha talanoa ia ʻo e kamataʻanga pea mo Sīsū. Hili ʻetau situʻa atu ki he taʻu kuo maliu atu, he kuo lava pea kuo ʻosi, pea ke tau kamata foʻou leva pea mo Sīsū. Ko e talanoa ʻo e kamataʻanga, ko e kamata pea mo Sīsū ʻi he meʻa kotoa pē. Fakaʻamu pē ke u toʻo mai ha kiʻi talateu ki he fakakaukau ʻo e talanoa mālie ko eni, kae pehē ki he folofola ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e folofola ko eni ʻoku tau maheni ʻi hono ngāueʻaki ki he pekia ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku ou tui ʻi hono ngāueʻaki ke tau fakahekeheka taʻu ʻaki, ʻoku ʻi ai e mahuʻinga pea mo e kaveinga kae pehē mo e akonaki ʻoku tuku mai ʻe Sīsū. Talateu e fakakaukau ko eni mo e talanoa e ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi tālanga mahino mo e fakataumuʻa hono hiki mai he ngaahi kosipeli fakatahataha ʻa e mahuʻinga ko eni. Ko ʻenau kaveinga kae pehē foki ki heʻenau taumuʻa ʻi hono fakamatalaʻi ʻa e moʻui ʻa Sīsū. Ko Mātiu, ko ʻene fakamatala naʻe meimei sio pē ia ki he kuohili ʻo Sīsū pea ne fakamoʻoniʻi ʻo ne toʻo mai ʻa e fakatātā pea mei he Fuakava Motuʻa. ʻO hangē ko e talanoa ko eni naʻe hoko ʻi Kalevale mo e kupuʻi lea ko eni. Ko e lea tatau pē ia ʻoku ngāueʻaki he Saame ʻi he Fuakava Motuʻa. Pea ʻoku hangehangē ʻoku hanga ʻe Mātiu ʻo meimei toʻo mai ke fakakakato ʻa e ngaahi talanoa ko ia ʻi he Saame kae pehē ʻi he Fuakava Motuʻa. Ke ʻomai ia ke fakahoko mai ke fakakaukau, ʻo hangē ko e fakakaukau ko ia ʻo e lea ʻo e pō ko eni. Ko Maʻake, ko ʻene tohi ko ē fekauʻaki mo Sīsū. Naʻa ne tohi fekauʻaki mo e hisitōlia ʻo Sīsū, ʻa ʻene ngāue. Kae pehē foki ki hono fakahoko mai ki he ngāue fakalele mai he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he lolotonga ni. Ka ʻoku hanga ʻe Luke ʻo ʻomai ʻa ʻene fakatātā mo e anga ʻene ngaahi fakamatala fekauʻaki mo Sīsū, ʻo hangē ko e fakatātā ʻo e talanoa ʻo e ʻaho ko eni. Pea ko e sio ko ē ʻa Luke naʻa ne sio ki hono fakalotuʻi ko ia ʻo e kau Senitaile ʻi he kahaʻu ʻaki ʻa e ngāue ʻoku lolotonga hoko ko eni. ʻI hono taimi, ʻi he lolotonga kei moʻui ʻa Kalaisi ʻi he māmani ko eni. Pea ko Sione leva naʻa ne hanga ʻo fakafetaulakiʻi ʻa e ngāue ʻa Sīsū ʻoku lolotonga hoko ko eni, tautautefito ki heʻene ngāue mei he ʻaloʻi ʻo aʻu mai ki he pekia, ʻi hono fakafetaulakiʻi ke fakakakato ko ia e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e talanoa mahino ʻo e talanoa ia ko eni mo e veesi ʻa ko eni. Ko e talanoa ia ʻo Kalevale ki he kamataʻanga ʻo e taʻu fononga moʻui ko eni. He ʻoku hanga ʻe Kalevale ʻo fakaʻilongaʻi mai ha ongo kuonga ʻe ua ʻo e moʻui ʻa e tangata. ʻUluaki, ko e kuonga ʻoku tau situʻa ki ai, ʻo hangē pē ko e taʻu motuʻa. Pea ʻoku tau situʻa, pea ʻoku ʻikai ke toe foki mai ʻa e kuonga ko ia. Ka ʻoku tau kamata mo tau hanga atu ki ha kuonga foʻou. Pea ko e kuonga ko ia ʻoku fakataumuʻa ke toe foki mai ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko e kuonga ko eni ʻo hangē pē ko ʻetau lalaka atu ki he taʻu foʻou. ʻE ngata ʻetau moʻui ʻa kitautolu. Ka ko e kuonga ia ko eni, ʻa e kuonga ʻo lolotonga ni, ʻe hokohoko atu pē ia ʻo aʻu ki he toe foki mai ʻa Sīsū. ʻI he pō fakaʻosi naʻa tau fanongo ai mei Kalevale ki he ʻaki fakaʻosi ʻe Sīsū ʻa e mānava naʻe ko eni, ʻo e tangata ngāue ʻa e ʻOtua. Pea ko ia naʻe tukuange ʻe Sīsū hono laumālie ʻi he taimi 3 ʻo e efiafi. Pea naʻe feʻunga tonu pē ia mo e taimi ʻoku faʻa tāmateʻi ai ʻa e lami ʻo e fakamolemole angahala. ʻI he tā ko ia ʻa e māvae taʻu ko ia naʻa tau situʻa ki ai ʻanepō. ʻOku ou tui ko e lea fakataha ē ʻoku tonu ke tau fai mo Sīsū. Kuo lava pea kuo ʻosi e taʻu ia ko ia. Pea kuo tau tukuange ʻe tautolu ʻa e ngaahi ouau kotoa ʻo e taʻu 2017. Kuo tau hē ʻaki ʻe kitautolu ʻetau lea fakaʻosi kuo ʻalu atu ʻa e taʻu motuʻa kae haʻu e taʻu foʻou. ʻO hangē pē ia ko e hē ʻaki ʻe Sīsū ʻi he taimi hono tolu efiafi. Ko e taimi ē naʻe hiki atu ai ʻa Sīsū, ko e taimi ia naʻe tāmateʻi e Lami fakamolemole angahala. ʻOku ou tui ko ʻetau fakamaʻu ia ʻene fai hono fakamaʻu ʻaki ʻo ʻetau laka mai ki he 2018. Kuo ʻave ʻe Sīsū e angahala kotoa pē, pea ʻoku tau pīkitai leva ʻi he tui, ʻoku tau pīkitai leva makatuʻunga pē ʻi hono kolosi, pea mo hono taʻataʻa. Ke fai ʻaki ʻetau fononga ʻi he toenga ʻetau moʻui, kae pehē foki e taʻu ko eni. Pea ʻoku fuʻu makehe ʻaupito ʻene hanga ko eni ʻe Sione ʻo fakamatalaʻi mai mo vete mai e fakakaukau ko eni. ʻA e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai he ʻaho ko eni. Pea hangē ko ia ʻoku lea ki ai ʻa e veesi ʻo e pō ko eni. Kuo ʻosi. Pea naʻa ne punou hono fofonga ʻo tukuange hono laumālie. Pea mei heʻene tukuange naʻe toe hake hake ai ha kuonga ia ʻe taha. Ko e kuonga foʻou, fakafetaʻi, hangē pē ko ʻetau fakafiefia ʻanepō mo ʻetau piki ki he taʻu ʻoku foʻou. ʻOku tau kamata pea mo Sīsū ʻi he fiefia ʻo e laka atu ʻi heʻene meesi mo ʻene kelesi. ʻOku makehe ʻaupito foki ʻa e anga hono tohi fakamatala ʻe Sione kau kia Sīsū ʻi he lea ko ē naʻe fai ʻe Sīsū pea mei he kolosi. He ko Sione tokotaha pē ʻoku ne hiki tohi ʻa e lea ko eni, hē ʻaki ʻe Sīsū, ʻoku ou fieinua. Pea ko Sione tokotaha pē ʻoku ne tohi naʻe maʻu ʻe Sīsū ʻa e ipu vinika. He ko e kakatoʻanga kotoa ia ʻo e ngaahi palōfisai naʻe fai mai ki ai pea mei he Fuakava Motuʻa. Saame 69 veesi 21, talamai, naʻa nau ʻomi ʻahu maʻaku meʻakai, pea ʻi heʻeku fieinua, ko e vinika naʻa nau fakainu ʻaki au. ʻI he Saame 42 veesi 22, ʻoku lave ki ai ʻa Tēvita, ʻoku ou fieinu, pea ʻoku fieinu hoku laumālie kia ʻElohimi, ki he ʻOtua ʻoku moʻui. Ko e ngaahi talanoa pē ia ʻo e fiemaʻu. Pea mo e lea ko eni naʻe lave ʻaki ʻe Sīsū, ʻoku ou fieinu au. Tau fakatokangaʻi naʻe ʻi ai ʻa e ongo uaine ʻe ua naʻe ʻomai kia Sīsū. Pea ʻoku fakamatala ki ai ʻa Maʻake ki he uaine ʻe taha. ʻI hono ʻomai kia Sīsū naʻe ʻikai ke tali ia ʻe Sīsū ke inu pea mei he uaine ko eni. Pea matamata ko hono ʻuhinga ia naʻe toki tali ai ʻe Sīsū ʻa e uaine ko eni ʻoku lave ki ai ʻa Sione, ko ha makatuʻunga ke ne puke kotoa mai ai ʻa e kakato ʻo e mamahi ko ia ʻo e pekia kiate ia tokotaha pē. Pea ko e uaine ko eni ʻoku lea ki ai ʻa Sione ʻi he talanoa ko eni, naʻe maʻu pē ia ʻe Sīsū pea hili ʻene maʻu, naʻa ne folofola leva, kuo ʻosi. ʻOku tau fakamamafa ʻi he pō ko eni, mo e talanoa ʻo e fakamatala ʻo e veesi ʻo e pō ko eni, ki he lea ko eni, ko e kakato ʻo e ngāue ʻa Sīsū, pe ko e lea kuo ʻosi. Ko e taha eni ha lea mālie. He ko e ʻuhinga kuo ʻosi, ko e fakakakato, pe ko e fakaʻosinga, pe ko hono fakaaʻu, pe ko hono totongi ʻosi. Pea ko e lea kuo ʻosi ko e fakakakato ʻo ha ngāue naʻe kamataʻi, Pe ko ha ngāue ne kamata pea ko hono aofangatuku kuo lava pea kuo ʻosi. Pea ʻoku ou tui ko e taimi pē eni ia naʻe ʻosi kotofa talu mei muʻa ke ne pekia ʻa Sīsū Kalaisi. Sione vahe 4 veesi 34. Pea talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, Ko ʻeku meʻakai, ko e fai ʻa e loto ʻo ia naʻa ne fekau au, pea ke hoko leva ke fakaʻosi ʻene ngāue. Sione 17 veesi 4. Kuo u fakaongoongoleleiʻi koe ʻi māmani, kuo u fakaʻosi ʻa e ngāue naʻa ke tuku mai ke u fai. Fakamatalaʻi mai kiate kitautolu e mahuʻinga ko eni, tā ko e lea kuo ʻosi. Ko ha tokotaha ʻoku ne fakakakato ha ngāue. Pea ko e lea kuo ʻosi, kuo pau ke fakakakato e ngāue ko ia, pea ko e ola ʻo e ngāue ko ia ʻe fakafiefia pea mo ongoongolelei. Ko e ʻuhinga naʻe talamai ʻe Sīsū ʻia Sione vahe 17 veesi 4, Kuo u fakaongoongoleleiʻi koe ʻi māmani, pea kuo u fakaʻosi ʻa e ngāue naʻa ke tuku mai ke u fai. Ko e mahuʻinga ia ʻo e lea kuo ʻosi. Ko ha kiʻi kupuʻi lea ʻa e lea kuo ʻosi, kiʻi kupuʻi lea nounou taha. Ka ʻoku ʻi ai hono fuʻu mafai, ʻoku ʻi ai hono fuʻu ivi, he ko e kakatoʻanga ia ʻo ha fuʻu ngāue lahi taha kuo fai ʻi taimi. Pea kia Sīsū ko ʻene fakamoʻoni eni ki heʻene folofola ko ia naʻa ne talamai ʻia Sione vahe 10 veesi 10. Ko au kuo u haʻu koeʻuhi ke nau maʻu, pea ke tau maʻu ai ʻa e moʻui. Pea ke nau maʻu, pea kiate koe mo au ke tau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Ko e ʻuhinga ʻene haʻu ki māmani ko eni. Ke tau maʻu, ʻo ʻikai ke ngata pē kiate kitautolu ka ke mahua atu, ke tau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Kia Sione ko e lea ko eni kuo ʻosi, hono ngāueʻaki ʻe Sīsū mahuʻinga ʻaupito. He ko e ʻuhinga ia kuo ne fakakakato kotoa ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻa e Tamai. Ko e fai ako ʻa ʻene Tamai. Ko e fakamoʻui mahaki. Pea mo e malanga. Ko e finangalo kotoa ʻene Tamai. Kuo hoko mai ʻa Sīsū ke ne fakakakato ʻene hoko ko e faiako. ʻEne hoko ko e tokotaha fakamoʻui mahaki. ʻEne hoko ko e tokotaha ke ne malangaʻi ʻa e ongoongolelei. Ko e ʻuhinga ia ʻene lea kuo ʻosi. Pea kuo lava, pea kuo ʻosi. Pea ko hono moʻoni ko e ʻosi ko ia ʻo e ngāue ʻa Sīsū kia Sione, kuo ʻosi fakapatonu hono fofonga ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai pē ke toe ʻi ai ha mafi ia ʻi he māmani ko eni. ʻIo naʻa mo faʻitoka ke ne malava ke taʻofi ʻa Sīsū pea mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ko e lea kuo ʻosi ko ha ngāue kuo lava, pea ko hono fakakakato ia ʻo e palani fakalangi ʻa e ʻOtua maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Kuo hanga toe fakafoki mai ʻe he ʻOtua ʻa e tangata kiate ia ʻo fakafou he pekia ʻa hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. He naʻe mole hotau tofiʻa, hotau ʻapi ʻi he langi. ʻUhinga pē ko e fai hotau loto. Ka ko ena ko e talamai ʻe Sīsū kuo kakato, pea kuo lava, pea kuo ʻosi. Pea kuo toe fakatau mai eni ʻa hotau ʻapi. ʻO ne ʻomai kiate kitautolu ʻaki ha mahuʻinga ko ʻene ʻofa ʻaki mai ʻa e foaki ʻa hono sino ko e feilaulau. Ko ha ʻofa ē, ka ko ha ʻofa moʻoni. Pea ko e toe ko e fehuʻi kiate kitautolu pe ko e hā e mahuʻinga kiate koe ʻa ʻene mānava fakaʻosi mai ki māmani ʻi he kolosi, pea mo e lea ko eni kuo lava kuo ʻosi. He naʻa ne folofola mai kuo ʻosi. He ko e leʻo ia ʻo e ikuna. ʻO ha ngāue neongo ko e leʻo ʻoku huʻihuʻi ʻaki ʻa e mamahi pea mo e toʻi. Kuo lava pe kuo ʻosi. Ko e lea ʻoku fakaofo, pe ko e lea ʻoku vovo. Pea neongo ko e lea ko eni ʻoku fou he toʻe, pea mo e faingataʻa, pea mo e ʻoi, ka ʻoku hangē ko e huʻa melie ʻoku mahulu atu ʻi he honi. ʻA e folofoloifo hono laumālie, he kuo lava, pe kuo ʻosi ʻa e ngāue naʻe tuku mai ia ki māmani. ʻIo, kuo moʻui ʻa māmani ʻiate ia. ʻOku ʻikai ko ha leʻo pē ia ha taha kuo ne teu ke mate. Ka ko e lea ko eni ʻoku ongo mai meia Sīsū ko ha leʻo ia ʻo ha tokotaha ʻoku teu atu ki he moʻui. Pea ʻoku lea ki ai ʻa Sione. Sione vahe 10 veesi 17 ki he 18. He ko e ʻuhinga ia hano ʻofaʻi au ʻe he Tamai. Koeʻuhi ʻoku ou ʻatu ʻeku moʻui kau toe toʻo ia. He talaʻehai ko e faʻao ia ʻe ha taha meiate au. Ka ko ʻeku ʻoatu ia ʻe au, ʻoku ou faʻiteliha ki hono ʻoatu, pea ʻoku ou faʻiteliha ki hono toʻo. Pea ko ia ʻa e tuʻutuʻuni ne u maʻu pē mei heʻeku Tamai. Ko hono toe momoi ange ʻe Sīsū ʻa hono laumālie ki heʻene Tamai. Kuo lava pe kuo ʻosi. Ko ʻene fakamahino moʻoni ia, ko ʻene fakakakato kotoa ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻa e Tamai. Pea ʻi he taimi tatau, kaungā Kalisitiane, kuo tali lelei ʻe he Tamai, pea mo e feilaulau kuo fai ange ʻe he ʻAlo. Pea ʻoku ou tui ko e fakamatala feʻunga ia ke ne silaʻi ʻa e kovinānite pea mo e Tamai. Ke ne toe fokotuʻu ia mei he pekia hili ʻa hono ʻaho ko hono tolu. He kuo lava pe kuo ʻosi. Ko e kalanga ʻo e leʻo ʻo e ikuna ʻi he talangofua. Talamai ʻuluaki Pita vahe 3 veesi 18, naʻe tāmateʻi ʻi hono anga kakano, ka naʻe fakamoʻui hake ʻi hono anga laumālie. Ka ko e leʻo ʻo e hā ʻo kitaua ʻoku totonu ke ta fanongo ki ai he ʻaho ko eni? Ko e hā ha leʻo te ta ʻohake ki he ʻOtua ʻi heʻeta kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni? ʻOku totonu ke ʻi ai ha leʻo ʻoku tau ʻohake ki he ʻOtua, ko e leʻo ʻoku hā mai ai ʻetau fili ko ia ki he ikuna. Ka ke lava ke maʻu ʻa e ikuna, ʻikai ke malava ia. Kae ʻoua ʻoku tau maʻu ʻa e tui ʻia Sīsū Kalaisi, he ko e makatuʻunga ʻetau tui. ʻIkai mei ha tokāteline pe ko ha faʻunga ʻo ha siasi. Pea hangē ko e lea ko ia ʻa Seila kia Paula mo Sailosi. ʻI heʻene ʻiloʻi pē ʻa e mahino feʻunga ki he mahuʻinga ʻo Sīsū Kalaisi, ki he mahuʻinga kuo lava kuo ʻosi pea mo e ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi. Fehuʻi mālie ʻene talaange ʻe Seila, ko e hā ʻeku meʻa ke u fai ke moʻui ai? Pea na pehē kiate ia, tui falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea te ke maʻu ʻa e moʻui, kae pehē foki ki ho fale. Pea ko hono moʻoni naʻe ʻikai toe ha meʻa ia ne fai ʻe Seila. Ko e meʻa pē naʻa ne fai ko e tui pē. Ko ʻene tui pē, pea ke moʻui leva. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. He kuo ʻomai he lea kuo lava pea kuo ʻosi ha fakamolemole pea mo e fakamoʻui kiate kitautolu. He ko e ongo ʻulungaanga pau ia ʻo ha taha ʻoku ne maʻu ʻa e tui, ʻuluaki ʻoku ne maʻu ʻa e fakamolemole, ua pea ʻoku ne maʻu ʻa e fakamoʻui. ʻUhinga pē, kuo lava pea kuo ʻosi. Fai kotoa ʻe Sīsū ʻa e fakakakato e fakamolemole, fakakakato mo e fakamoʻui. Ka kuo pau ke tau tui. Kāingalotu, ko e tui, pea ko e tui ko eni, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione, ʻoku tau maʻu ai ʻa e moʻui foʻou ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOku tau tui ki heʻene pekia. ʻOku tau falala ki he ʻEiki. Talamai ʻe Loma vahe 4 veesi 6, ʻo hangē ko e fakamatala foki ʻa Tēvita, ʻa e monūʻia ʻa e tangata ʻa ia ʻoku lau ki ai ʻe he ʻOtua ʻa e māʻoniʻoni taʻehangāui. Ko e mahuʻinga ia mo e ʻuhinga ʻo e tui. ʻOku tau falala ki he ʻOtua. ʻE fakamonūʻia ia ʻo e tangata kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai ke tau ngāueʻi ʻe kitautolu. Ka ko ha meʻaʻofa pē ia ke tau talangofua, meʻaʻofa pē ia ke tau tui, ʻo tau hanga ʻo tali e lea ʻa Sīsū. Kuo lava, pea kuo ʻosi. He ko e fakamoʻui ko e meʻaʻofa taʻataʻa pē ia ʻa e ʻOtua. Makatuʻunga pē ʻene kelesi, pea kuo kakato, ʻio, kuo ʻosi fakakakato ia ʻe Sīsū. Pea moʻoni e lave ʻa e ʻaposetolo ko Paula. ʻOku ou tui ko e tali eni ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki he lea ne heʻaki mai ʻe Sīsū ʻi he kolosi. Ki he lea ʻa Sīsū kuo lava pea kuo ʻosi. Kia Paula, ko e makatuʻunga ʻene tui, he kuo mole atu ʻa e ngaahi meʻa onoʻaho. Pea uē, kuo tau hoko kotoa pē ʻo foʻou. Pea ko e tala ia ki heʻetau fononga atu ko eni. Kuo tau situʻa, kuo ʻalu atu ʻa e taʻu motuʻa, tau kamata he taʻu foʻou. Uē, kuo mole atu ʻa e ngaahi meʻa onoʻaho. Ka kuo tau hoko kotoa pē ʻo foʻou. He kuo lava, pea kuo ʻosi e ngāue hono fai ʻe Kalaisi. Kia Sione, ke fakakaukau e talanoa ko eni, pea mo hono ʻomai ke huka mo connect mai ki he fakakaukau ʻo ʻetau fakaʻosi taʻu kae pehē ki he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni. ʻOku ʻikai ʻaupito ko e lea kuo ʻosi, ko e ngataʻanga ia ʻo e mamahi. Ka ko e kamataʻanga pea mo e kakatoʻanga ʻo e fiefia ʻa e Kalisitiane. He koeʻuhi, he naʻe taumaiā naʻe honge faingataʻa. Pea taumaiā naʻe honge palopalema ʻetau fononga mai ʻi he taʻu kuo maliu atu. Mole ke mamaʻo. Ka kia Sione ko ʻene ʻomai e fakakaukau ʻo e lea kuo lava kuo ʻosi. Ko e tāpuni ia ʻo taimi, kae fakaava ai pē mo e matapā foʻou ki ʻitāniti. ʻIo, ko e tāpuni ʻo e ngaahi pole faingataʻa ʻo e taʻu 2017. Kae fakaava mo fakaʻatā hotau laumālie ki he ngaahi tāpuaki ʻo ʻene hāʻele mai pea mo ʻene fakakakato ngāue ke fai ʻaki ʻo tataki kitautolu ki he 2018. Pea ki he senitulione ʻe ngata ai pē he ʻaho ni ʻa ʻene taʻetui. Kae kamata heni ʻene tui mo e fakamoʻoni, ko e ʻAlo moʻoni pē ia ʻo e ʻOtua. He ko hono moʻoni naʻe ʻikai te ne toe kumi fakamoʻoni mei ha toe feituʻu kehe. Ka ʻi he taimi pē ko ia ʻi he lalo kolosi ʻo Kalaisi, naʻa ne maʻu ai ʻa e fakamoʻoni. Naʻa ne maʻu ai e tui. Pea ko e tau ʻa e pole ke tau kamata ʻaki e taʻu ko eni, ke tau fakangata muʻa heni ʻetau fakavahavahaʻa. Tau fakangata heni hotau ʻulungaanga kovi kotoa pē mei he taʻu kuo ʻosi. ʻA e fehiʻa. ʻA e moʻui hīkisia. Pe ko e hā pē ha faʻahinga tūkunga ʻoku kovi ai hotau loto. Ka tau kamata muʻa ai pē he pō ko eni. ʻI he ʻaho ko eni ʻetau nofo ʻi he moʻoni mo e moʻui feʻofoʻofani mo hotau kaungāʻapi, hotau kāingalotu, hotau loto ʻi he fāmili. Ka tau kamata mo tau fakangata ʻetau tāufehiʻa, ʻetau Femotumotuʻaki fakasiasi, fakafāmili, fakakolo. Ka tau kamata muʻa he ʻaho ko eni mo e tui fiefia ki he lea kuo tuku mai ʻe Sīsū. Kuo lava pea kuo ʻosi. Ko ʻetau lea māvae ai pē ia mo e taʻu kuo ʻosi, mo e ʻulungaanga motuʻa. He ko ia e tuʻutuʻuni foʻou naʻe mānava fakaʻosi ʻe Sīsū ki heʻene kau ako. Kuo kakato e ngāue kotoa pē, he kuo lava pea kuo ʻosi. Fai kotoa ia ʻe Sīsū ʻi he kolosi. Ka ko e meʻa pē ʻe taha te u ʻiloʻi ai kimoutolu, ko ʻeku kau ako. Meʻa pē taha. Ke mou feʻofaʻaki. He ko hono moʻoni ʻoku ʻapangofua kiate kitautolu ʻetau ʻunuʻunu ofi atu ki he ʻOtua. Koeʻuhi kuo ʻosi fai ʻe Sīsū ia maʻa kitautolu ha fakalelei mo ha hifoaki māʻolunga. Kuo ne ʻosi fakamolemoleʻi hotau vā pea mo e tokotāmaki ki he ʻOtua. He ko e ʻuhinga ia ʻene folofola mai he ʻaho ko eni, mei he kolosi, kuo ʻosi. Ka tau kamata heni ʻa e moʻui foʻou pea mo e ʻOtua ʻi he taʻu ko eni, ko e taʻu ʻoku foʻou. Pea ko e hā e ʻaonga ʻo e pekia mo e toetuʻu kiate koe? Ko e hā e ʻaonga ʻo e ʻaloʻi? Ko ʻene ʻaonga mo ʻene taʻeʻaonga ko koe pē ia te ke lava ʻo tali lelei. Ko hono moʻoni ke tau situʻa mei he taʻu motuʻa, ko e moʻui motuʻa ia. Pea kuo ʻave kotoa ʻetau tōnounou ke tanu ai leva ʻi he tanunga popo ʻisa ʻi Kalevale, pea tau ngata hē ka tau kamata pea mo e ʻOtua ʻi he taʻu ko eni. ʻIo, toe fakamanatu atu, tau ngata heni, ka tau kamata foʻou heni pea mo e ʻOtua. He kuo lava pea kuo ʻosi. Ko e fakaafe ia pea mo e loto tatau. Ki māmani mou haʻu, ʻo maʻu atu ʻa e moʻui ʻiate au. Pea ke mou haʻu ʻo kamata heni. He ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea tau kamata foʻou pea mo e ʻOtua. ʻIo, kuo maau e meʻa kotoa, maau ʻa e meʻa kotoa pē ia, he kuo lava pea kuo ʻosi. Ko e toe pē eni ʻa koe, ke pehē kiate au, ke ta tali ʻa e meʻaʻofa foʻou ko eni. Te ta mohu ai mo faingofua ʻeta fononga ʻi he taʻu foʻou ko eni. ʻIo, kuo kakato ʻa e ngāue. Kuo lava pea kuo ʻosi. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, fakafoki atu. Mālō.